بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh La nabiya ba'dah Allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla Di atas segala nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada masing-masing kita terutama nikmat iman dan nikmat Islam. Selanjutnya nikmat mendalami ilmu-ilmu agama berdasarkan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Walaupun dengan berpegang teguh kepada Quran dan Sunnah, kita dianggap ganjil dianggap aneh dianggap ganjil namun demikian kita perlu ucapkan alhamdulillah kalau ditanya mengapa Pak Ustaz jawabannya topik kuliah pagi ini dianggap ganjil tetapi beruntung Topik kuliah online kita pagi ini 8 hari bulan 8 2024 hari Kamis Topik yang akan kita bahas pagi ini dianggap ganjil tetapi beruntung. Topik ini berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba dengar bunyi hadis Nabi hadis sahih riwayat Imam Muslim. Mungkin banyak dari kalangan umat Islam termasuk para jamaah yang tidak tahu akan adanya hadis ini. Hadis sahih. Ustaz bacakan hadisnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariba kama bada Fatuba lil ghuraba Qila wa man al ya Rasulullah قال الذين Yaslihuna عند فساد الناس رواه مسلم Terjemahan harfiah dulu Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mula-mula Islam itu muncul Islam dipandang aneh, ganjil, pelik. Dan Islam yang aku bawa ini kata Nabi nanti akan dipandang ganjil, pelik dan aneh lagi nanti pada akhir zaman Beruntunglah orang-orang yang dianggap pelik itu. Beruntunglah orang-orang yang dianggap ganjil dan aneh itu. Beruntung. Lalu baginda ditanya, siapa orang-orang yang dianggap ganjil tapi mereka beruntung itu ya Rasulullah? Manhumul wuraba ya Rasulullah? mereka dipandang ganjil aneh oleh orang ramai oleh masyarakat tapi di sisi Allah mereka orang yang beruntung siapa mereka ya Rasulullah nabi jawab mereka adalah orang-orang yang baik di tengah-tengah masyarakat yang sudah rosak. Alladzina yuslihuna 'inda fasadin nas. Orang yang dianggap pelik itu tapi beruntung. Mereka adalah orang-orang yang baik ketika manusia lain di sekitarnya binasa atau membuat kerosakan. Hadis sahih riwayat Imam Muslim <coughs> Itu baru terjemah harfiah Kita masih lagi belum dapat mengambil kesimpulan Kecuali melalui terjemah ma'nawiyah Yang dipanggil dengan syarah Syarah Al-Hadith Hadirin dan hadirat Pembahasan tentang topik ini cukup panjang Ustaz tulis dalam buku ini. Ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid lima. Ustaz tulis lebih dari sepuluh muka surat. Dari muka surat 321, 321, Hingga 334 Maknanya 13 muka surat. Tapi ustaz yakin para jemaah dah baca pun. Tersebabnya izinkan ustaz menjelaskan dengan ringkas tapi insya-Allah padat. Mengapa pak ustaz? Islam mula-mula muncul dianggap aneh, ganjil. Nanti pada akhir zaman kembali dianggap ganjil dan aneh. Tapi beruntunglah pada akhir zaman orang yang dianggap ganjil dan aneh itu. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang yang berbuat baik. Ketika orang lain Membuat kerosakan dan dosa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Topik ini sangat sesuai untuk kita dengar, fahami, dan renung isi kandungannya pada zaman ini. Berapa banyak orang-orang yang ingin membawa kepada kebenaran Bawa Quran Bawa hadis Nabi Sunnah Nabi Dicemuh Dan diejek dengan bermacam-macam ejekan Wahabi lah Pembawa ajaran songsang lah Pemecah belah Umat lah bermacam-macam. Padahal yang kita bawa ini Quran dan sunnah Nabi. Tu. Terjemah maknawi dari hadis ini sangat mustahab. Coba dengar baik-baik. <coughs> Mengapa Pak Ustaz Islam mula-mula muncul dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dianggap ganjil. Karena Islam datang yang dibawa oleh Nabi Muhammad ketika itu masyarakat menyembah berhala. Dari kalangan kaum musyrikin Mekah. Yahudi pula mendakwa Uzair anak Tuhan. Nasrani Kristian pula mendakwa Isa anak Tuhan. Tiba-tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa yang mula-mula beliau anjurkan suruh perintah mentauhidkan Allah. Dakwah baginda mula-mula di Mekah. Ya ayuhan nas, Qul la ilaha illallah tuflihu. Hai ya, kalian manusia. Katakanlah la ilaha illallah. Pasti kamu beruntung. Apa makna la ilaha illallah? Sembahlah Allah yang Maha Esa. Pasti kamu beruntung. Ajaran seperti itu tu aneh oleh orang-orang kafir. Didengar oleh orang-orang kafir sama ada kafir musyrikin Mekah yang menyembah berhala. Yang ketika itu sekitar Kaabah ada 360 berhala. Lata, Uzza, Munat dan macam-macam nama berhala. Yahudi dan Nasrani pula mendakwa Tuhan ada anak. Sedangkan yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Qul huwallahu ahad. Katakan eh hey Muhammad Allah itu Esa. Keesaan Allah itu dijelaskan pada ayat-ayat berikutnya. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Setelah Allahu Samad. Kemudian ayat yang terakhir. walam yakullahu kufuan ahad. Allah tak serupa dengan apapun juga. Itu yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wajar kalau kata Nabi mula-mula Islam itu datang dianggap aneh dan ganjil serta pelik mereka yang biasa berbunuh-bunuhan berperang hanya disebabkan perkara-perkara kecil nabi datang larang berbunuh-bunuhan bagi mereka biasa minum arak berzina berjudi datang nabi Muhammad membawa ajaran jangan berzina jangan berjudi jangan minum arak Bagi mereka biasa membunuh anak perempuan yang masih kecil. Sebab yang mereka bangga bila dapat anak laki-laki. Disebabkan, disebabkan sebab mereka anak laki-laki dianggap kuat. Sebab zaman itu berlaku hukum rimba. Siapa kuat, dialah yang akan berkuasa. Dan anak perempuan dianggap lemah. Mereka benci bila dapat anak perempuan Tapi bangga bila dapat anak laki-laki Nabi Muhammad pula datang Tak kira anak itu laki-laki ke perempuan ke Dia layak masuk syurga Andai kata dia beramal saleh dan beriman Hadirin dan hadirat demikian lebih kurang maksud Islam mula-mula datang dianggap ganjil kehidupan manusia di zaman itu tak ubahnya bagaikan binatang binatang di hutan Siapa kuat dia akan selamat. Biasanya singa harimau terkam suka-suka hati binatang-binatang yang lemah. Macam itulah kondisi dan keadaan di zaman jahiliah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala jelaskan keadaan orang-orang kafir itu di dalam surat Muhammad ayat 12 mereka tak banyak bagaikan binatang bukan kita yang cakap Allah yang sebut walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulun kama ta'kul an'am Wanarumas Orang walahum orang-orang kafir mereka enjoy berseronok makan minum taubahnya bagaikan berseronok dan makan minumnya binatang ya tamat ta tamat tu enjoy berseronok-seronok Wayak kulun makan. Kama tak an'am. Tak ubahnya bagaikan binatang-binatang ternak yang enjoy dan makan. An'am seperti onta, kambing dan lain-lain. Allah samakan orang kafir zaman itu seperti binatang ternak. وَنَّارُ Dan tempat kembali mereka adalah Nar, api neraka Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Diutus oleh Allah Untuk menyelamatkan umat Supaya bahagia nanti di alam barzakh Bahagia nanti di alam akhirat Masuk syurga Itu peranan Nabi Tapi yang mustahak kita mesti mentauhidkan Allah. Bukan saja mentauhidkan Allah. Taat pada Allah. Buat seruhan Allah. Jauhi larangan Allah. Dan dari sudut akhlak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah. Untuk memperbaiki akhlak umat. Ini sebagaimana sabda Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Ahmad. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak umat. Sedangkan di zaman itu akhlak rosak. Zina, minum arak, berjudi. Perkara biasa lebih-lebih lagi menyembah berhala syirik Jadi kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sungguh dianggap ganjil Sebab ingat ya agama Islam sangat mengutamakan dua hubungan baik Pertama namanya hablum minallah Hubungan baik dengan Allah Dan yang kedua hablum minan Berbuat baik dengan sesama makhluk Ini sebagaimana firman Allah Duribat alaihimu zillah ainama suqifu Illa bihablim minallah Wahablim minan nas ditimpakan kehinaan ke atas kamu tak kira di mana kamu sedang berada kecuali kamu yang baik hubungan dengan Allah dan kamu yang baik hubungan dengan sesama manusia hablum minallah maknanya ibadat hablum minannas muamalat berbaik dengan sesama manusia Kedua-dua hubungan itu tidak ada pada masyarakat kafir khasnya musyrikin Mekah. Buat syirik. Berbunuh-bunuhan hanya karena sebab-sebab yang sepele atau ringan. Malah bukan hanya itu, Islam menyuruh kita berbuat baik hatta terhadap binatang. Barangkali kita biasa dengar sabda Nabi. Seorang wanita masuk neraka disebabkan seekor kucing. Seorang wanita masuk neraka karena seekor kucing. Kucing tersebut dikurungnya tidak diberi makan dan minum. Akhirnya mati kelaparan. Lihat. Zalim terhadap binatang pun neraka tempatnya. Hadirin dan hadirat sampai ada di antara mereka yang berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab sebagaimana kita sama-sama maklum Nabi Muhammad mendapat gelaran Al-Amin sejak dari kecil. Laki-laki yang amanah. Insan yang boleh dipercayai. Itu makna Al-Amin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat gelaran Al-Amin sejak dari kecil lagi. <tuh> Hakikat itu tidak dapat didustakan oleh orang-orang kafir musyrikin. Masyarakat Mekah tak dapat dinafikan kebaikan Nabi Muhammad. Tapi terhadap ajarannya tunggu dulu. Cuba dengar apa kata-kata Abu Jahal Apa kata Abu Jahal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya Muhammad Nahnu la nukadzibuk walakin nukadzibu bima jita bihi Ya Muhammad Dia tidak panggil ya Rasulullah Dia panggil nama menunjukkan dia orang kafir Ya Muhammad, hey Muhammad. Nahnu la nukazibuk. Kami tidak mendustakan engkau. Kami tahu engkau orang baik. Walakin, tetapi, nukazibu bima jiktabihi. Yang kami dustakan, ajaran yang engkau bawa. sebagaimana hari ini kita lihat ada sikap sesetengah umat Islam tentang kebaikan seseorang mereka tak nafikan dia baik dia tidak rasuah dia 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 tapi bila dia ajak mari kita patuhi Allah taat salat puasa naik haji umrah zakat. Jangan rasuah. Jangan korupsi. Dia tahu. Orang yang mengajak tu orang yang baik. Tapi terhadap ajakannya itu, jangan korupsi khasnya. Mana boleh hidup kalau tidak rasuah. Mana boleh hidup mewah. Tu sebagai contoh. Itu orang macam itu sama dengan Abu Jahal. Sebagaimana Abu Jahal cakap pada Nabi, "Ya Muhammad, la nukazzibuk. Kami tidak pertikaikan akhlakmu, kebaikanmu." Walakin nukadzibu majik tabihi Tapi ajaranmu Berapa banyak hari ini orang melihat Ustaz-ustaz sunnah kita Baik-baik belaka Tapi bila diikut Supaya Ikut sunnah Dalam beribadat Jangan buat syirik Jangan pergi ke bomo Jangan pakai tangkal Jangan pergi ke kuburan-kuburan Minta kepada keramat-keramat. Oh, no, no, no. Yang itu tak. Sebab nenek moyang kami dulu dah buat perkara macam itu. Komen seperti ini, apa bezanya dengan Abu Jahal, Abu Lahab? Tidak, Ayah Muhammad. Kami tidak akan tinggalkan apa yang kami warisi dari nenek moyang. Itu kata-kata Abu Jahal Abu Lahab exactly hari ini setengah umat Islam kata no kami hanya ikut apa yang telah kami warisi dari nenek moyang ustaz selalu sebut Islam bukan agama nenek moyang kalau lah yang jadi ikutan tu nenek moyang apa bezanya dengan sikap musyrikin Mekah. Sebagaimana komen Abu Jahal tadi. Minta maaf ya, Ustaz perlu sebut perkara ini. Secara umum, bukan tuduh sesiapa. Tapi sikap seperti itu wujud tak dalam masyarakat? Wujud tidak sedikit ramai yang punya sifat seperti itu itu yang Ustaz katakan topik ini ni sangat mustahab Nabi Muhammad yang membawa kebenaran mereka panggil syairun majnun engkau penyair gila karena apa yang Nabi kata ini berkesan mereka panggil anta sahirun engkau tukang sihir apa yang engkau cakap banyak orang percaya. Engkau tukang sihir. Anta kether. Engkau pendusta. Anta sabi. Engkau membawa ajaran somsang berbeza dengan ajaran nenek moyang itu makna sabi? Apa bezanya hari ini dengan bermacam-macam gelaran ustaz-ustaz yang ingin membawa kepada Quran dan Sunnah? dituduh dan dituduh padahal mereka bawa lengkap dengan hujah Quran dan sunnah tapi mereka lebih kepada ustaz-ustaz yang mereka anggap alim walaupun tak bawa dalil-dalil yang kokoh dari Quran dan hadis tanpa menyebut derajat hadis Terima bulat-bulat Hadiri dan hadirat rahimakumullah. Nah sekarang ditanya Siapakah orang-orang yang dianggap ganjil tetapi beruntung itu Pak Ustaz? Di sini ada penjelasannya. <tuh> Menurut Imam Ash-Shatibi dalam kitabnya Al-I'tisam Orang-orang yang dianggap ganjil Ada beberapa pendapat Ustaz sebut al ghuraba orang yang dianggap ganjil tapi beruntung itu Pendapat yang pertama mengatakan mereka muhajirin Orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Mereka sanggup tinggalkan kekayaan mereka. Kebun kurma. Betul tak? Tak mungkin dibawa sama berhijrah. Mereka punya ratusan ekor onta. Tinggalkan. Sebab berhijrah saja terpaksa sembunyi-sembunyi. Tuh. Mereka dianggap ganjil, sanggup tinggalkan kekayaan karena hendak ikut Muhammad. Tapi itu orang yang beruntung. Itu sebabnya Barangkali hari ini kalau ada perasuah didapati bersalah oleh mahkamah cukup dengan bukti-bukti kalau beliau orang tersebut mengakui ambillah semua harta saya saya tidak kembalikan biar saya hidup miskin biar saya mati tinggal selai sepinggal tak mengapa Barangkali orang ramai kata Eh, eh ganjilnya Itu dia Ganjil, aneh, pelik Tapi dia beruntung Sebab hasil rasuah itu adalah Duit milik orang ramai Dikembalikannya Dia di mata sesetengah masyarakat Aneh, ganjil Tapi itulah ganjil Yang beruntung Macam muhajirin tadi, yang kedua makna huraba orang yang dianggap ganjil tapi beruntung, orang-orang yang berbuat amal kebaikan, sedangkan manusia sekitarnya banyak melakukan kerosakan dan bergelumang dosa. Maksudnya, orang-orang yang masih mampu memelihara identiti keislamannya. Ini dia Orang yang mampu memelihara identiti keislamannya Sedangkan manusia lainnya sudah mula rosak dan binasa Syirik sana, syirik situ Bida'ah sana, bida'ah situ Minum arak berjudi Tapi dia tidak Eh, eh aneh si Fulan itu Dia ketua dia ketua bahagian tapi hidupnya sederhana saja anehnya karena dia tidak rasuah nah orang aneh macam itu itu orang yang beruntung dia tidak salah gunakan kekuasaan ini yang dimaksudkan dengan hadis tadi ketika ditanya ya rasulullah siapa golongan yang aneh itu tapi beruntung kata nabi Alladzina yaslihuna fi fasadin nas Orang yang tetap beramal saleh berbuat baik Sedangkan sekelilingnya penuh dengan orang-orang yang berbuat dosa Orang buat syirik, dia tak mau ikut Orang buat bida'ah, dia tak mau ikut Yang ketiga, terakhir Maksud hurabak orang yang dianggap aneh tapi beruntung itu yaitu orang-orang yang berpegang teguh kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah sebagaimana yang kita ajar orang yang berpegang teguh kepada Al-Qur'an dan Sunnah pendapat ini diperkuat oleh keterangan nabi sendiri apa kata nabi Coba dengar. Tuba lil ghuraba. Coba lihat muka surat 332. 332. Orang yang dianggap gamjil tapi beruntung itu ialah Alladzina yumsikuna bi kitabillahi Hina yutrak Orang yang ganjil tapi Beruntung itu ialah orang yang berpegang teguh dengan Al-Quran di saat orang lain sudah tak mau ikut Quran. Wajamalu Nabi Sunnah hina tutfa. Dan yang kedua dia ikut Sunnah Nabi, sedangkan orang ramai tidak ikut Sunnah Nabi kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ghuraba sebagaimana yang engkau maksudkan ini. Berpegang teguh dengan Quran, berpegang teguh dengan sunah Nabi. Walau Apapun orang cemuh, orang kata. Wahabika, salafika, Memecah belah umat ke? Yang penting kita ada dalil dan hujah Quran dan sunnah Penafsiran ini diperkuatkan lagi oleh riwayat yang lain Ini bukan hadis itu saja Riwayat yang lain Annahu su'ila anil ghuraba Nabi pernah ditanya tentang Orang-orang ganjil itu tapi beruntung Apa kata Nabi? Alladzina yuhyi yuhyi ya alladhina yuhyuna ma amata min sunnati alladhina yuhyuna ma amata min sunnati orang yang dianggap ganjil tetapi aneh itu ialah orang yang senantiasa menghidupkan sunnah nabi di saat orang-orang tidak lagi mau ikut sunnah Nabi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi kita berdoa, Allah ja'alna minhum. Masukkanlah kami ke dalam golongan ghurabat. Sebagaimana yang kau sebutkan ini ya Rasulullah. Senantiasa mendalami agama berasaskan Quran dan Sunnah. Walau orang pulaukan kami. Walau orang tidak beri tauliah mengajar. Kami tetap mengajar walaupun secara online. Kami akan tulis. Apa yang kami tahu itu adalah kebenaran. Walaupun dibawa ke mahkamah. Itu sebabnya kita berdoa. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna taba'ah. Wa arinal batila batilan warzuqna jitinabah. Ya Allah perlihatkanlah kepada kami kebenaran itu akan kebenarannya dan berilah kami kekuatan ya Allah untuk melaksanakan kebenaran itu dalam kehidupan kami sehari-hari. Sebaliknya ya Allah perlihatkan juga kepada kami kebatilan dan kesesatan dan berilah kami kekuatan, Ya Allah, untuk meninggalkan kesesatan dan kebatilan itu sejauh-jauhnya. Nah, hadirin dan hadirat, sebagai kesimpulan, Ustaz tulis di sini ada empat kesimpulan. Maaf, ada lima kesimpulan. Ustaz sebut secara ringkas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak bakhil tidak loke menyampaikan perkara gaib kepada umatnya Di mana perkara gaib Pak Ustaz Apa yang Nabi sebut akan berlaku nanti pada akhir zaman Orang yang dianggap ganjil dan aneh Tapi mereka itu beruntung kita dengan apa yang Nabi Muhammad katakan sudah berlalu lima belas abad. Seribu empat ratus tahun lebih yang lalu. Sekarang berlaku. Itu maknanya Nabi. Ada sebut perkara gaib. Dan Nabi tidak bakhil terhadap perkara-perkara gaib. Sebagaimana yang Allah sebut di dalam surat takwir ayat dua puluh empat ayat 24 wama huwa 'alal ghaibi bidannin dan nabi muhammad bukanlah orang yang bakhil untuk menerangkan perkara ghaib ustaz ada sebut dalam pembahasan ini ghaib terbagi dua ada ghaib hakiki ghaib yang sebenar benar ghaib tidak ada yang tahu kecuali Allah Hatta malaikat dan Nabi pun tak tahu Itu namanya raib hakiki Seperti bila akan terjadinya kiamat Bila seseorang akan mati Itu hanya ada dalam ilmu Allah Tapi yang kedua raib idafi Raib tambahan Boleh diketahui oleh para rasul Jika Allah berkehendak dengan memberitahu mereka melalui wahyu. Itu namanya ghaib idhafi. Ada tertera dalam buku ini. Juga Ustaz ada tulis di dalam kitab Akidah Ahlu Sunnah Wal Jamaah tentang perkara ghaib. Jilid satu. Jadi Nabi tidak bakhil untuk menceritakan apa yang akan berlaku pada masa akan datang. Nah, sekarang kita tahu. Yang kedua, sungguh tepat dan terbukti kebenaran ramalan baginda. Betul tak apa yang diramalkan oleh baginda 15 abad yang lalu? Hari ini orang yang bawa Quran dan na sunnah Nabi sudah dianggap ganjil. Tu. Minta kebenaran mengajar berkali-kali tak pernah lulus. Padahal yang kita bawa dan ajar Quran dan Sunnah. Yang ketiga, Nabi SAW menjamin kepada orang-orang yang dipandang ganjil itu. Mereka akan beruntung dan bahagia. Mendapat kebaikan yang banyak dan layak masuk syurga. Itu janji Nabi. Dan yang keempat, Golongan yang dipandang ganjil pada akhir zaman. Tetapi merekalah orang yang layak mendapat keuntungan. Adalah mereka yang senantiasa menjaga ajaran agamanya. Walaupun manusia sekitarnya rosak. Itu sebabnya Nabi Muhammad SAW mengajar kita agar berdoa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Ya Allah, perbaikilah agama kami. Yang menjadi pemelihara atau yang akan menjaga atau benteng dalam segala urusan kami. Agama adalah perkara nomor satu yang kita perlu perbetulkan sebelum kita memperbetulkan yang lain. Nah, yang terakhir, yang kelima. Agama seseorang hanya akan menjadi baik jika berpegang teguh dengan ajaran Quran dan sunnah Nabi. Walaupun dipandang pelik oleh sesetengah golongan Semoga kita termasuk ke dalam golongan ini. Allahumma ja'alna minhum. Demikian lebih kurang 45 minit topik yang kita bahas dianggap ganjil tetapi beruntung. Mudah-mudahan dengan memahami topik ini kita termasuk umat akhir zaman yang dianggap pelik tapi kita akan bahagia nanti di alam barzakh dan di alam akhirat